Phil Nuchi Christmas Bani 2022 Ungna Thangai Tongo December Talni Ba Salmari ni Simi Sini Salmari Jora Tongnai Phalnog Stol Booking Khanyane Bagai Tabuk Shep Rojagi Tongo A Shep Chengnai November Sini Salmari ni Simi November Thamchi Salmari Jora Manthongnai Swari Press Khumulwngo Supermarket Stol Booking ni Bagai Kerengai Mano Reverend Bishu Kr Debbarma Kokduk number 7005797835 Deacon Hebal Abel Kolou Kokduk number 7005618427 Mr. John Debbarma Kokduk number 9612663075 Kaituna hambai ruo tai hambai maro tini chinoro paimanjak sini Southern North Baptist Association Executive Secretary Reverend Ronjit tai sini Vice President SNBM Dikon Doniram tai sini Circle President tabuno Kok Saithang ka sini bisamo Dikon Ronjit tai Secretary Dikon Ronjit tai sinoro ufloga sujak sini pastors khorong itongo tai sini mothani Dikon Dongboyo tai jot media friends romang ani khani hamjak mong yaphoroi Ini sengoro tangi kutum ka kokno ang in details kisah norok by share kanyan musungo o Christmas Banik 2022 obo seng tabuk by ke seng 20 time puribar seng kanyan tangi tonggo seng o Christmas Banik ni je 20 time seng kanyan tangi tongmani aroni saita manai no ang kini ko sanani musungo abo kai number 1 date Christmas Banik ni date bukrung ka 28 Christmas Banik 2022 ni date ngai jeng khwlai kya 5-6-7 December 2022 abo ke date 5-6-7 December 2022 ngai jeng venue khai kya Khumphoi playground tabuk jakane jeng press meet khai tongo ajagano ngai thik tini 5 tarik buskangni 5 tarik phaini mas ni orthat tini bai thik 30 din ni uklogo sini Christmas Banik jeng Chengnai nai hangkai jeng sini Christmas Banik ni theme naraka John 8 ni 12 Jisu sawa ang no sungsani pohor anaruk thanai rok tai maragoma himla khamani ya thangani pohor mannai nei je Jisu samani 8 ni John 8 ni 12 abono jeng taklai Christmas ni theme naraka kok kubuikha abono jeng Christmas Banik khaimani pesone sini kaisen uddesho je borok Soi pohor mantung a pohoro himui borok mane jeng sabaitung tor sabaitung nukbaitung lam kaham abono sini kaisa uddesho tai kaisa jeng Christmas Bani khaimani sini goal hungkai sini borok baniya thungoi jeng druk sakao kalainani rang puisa ajilai thiniwo abobo kaisa sini vision tongo aboni bagai o dui da karone no jeng khayo kaisa ke kaitoni kotoma kaham borok mantung pohorno mantung karon bo samani tongo anarut thanai roktai managuma hingla abo Jisu salangmani tongo a pohor mantung aboni sini bisho aboni bagai tai kaisa saklai jakna hingka aboko stall booking date hingkai abo khana salsa tongo orthat 7th of November 2022 7 November ni sini jeng form bili khaijaknai abo mannai Swari phrase tabuk sini ATM SBI ATM ganawo sini cashier takuk John 12 tongnai engko form ni bagai engka jagarok saimai nyangi mano form borona painai borni bagai contact number chengrekha noro kindly isa note khaidi sini press media rokno bang koine borok jeno o number bongni screen o kaham ke focus khaitung abo engkai convener ni number Reverend Bishu Kr Debbarma convener ni number ke 7005797835 taisa sauna 7005797835 joint convener number Dikon Hebal Abel Kolou bin in case 7005618427 abuke joint convener number tai Asian ni John ni number sini takuk John ni bin in 9612263075 abuke sini angko convener sini contact number sini 3 jona ni contact number or jaka tai oro asuk oro Swari press gana ba ATM gana phaigena kaisa sini banner khachijak ruknai Christmas Banik ni banner ar jagana form thangkai norok mane 7 tarik November ni simi ka abo available nai
स्पेशली 10 ni simi diango phungni 7 saringni 7 jorarok noro time ni bisingo a form available mannai engke omosukno ang sarani musungo tabuk ang sini borom gonang ES executive secretary bono hoine sini o je Christmas 2022 ni nui kisa greetings naratung ai sini bagui kok kesarmung kok kaham kok biti sungno robutung tai joto sini Tripura hasteni lukurok ni bagui o kisa sa hamgrayo yapri selainya bagui kisa kok narang sini bagui abne bego jora kahamna ang sini borom gonang honorable ES SNBA Reverend Ronjit Debbarma bonang o jora kahamno tabuk yaparo hambai convener Reverend Bishu Kr Debbarma sini association ni vice president dikon Toniram Debbarma the circle ni president dikon Ronjit Debbarma tai sini secretary circle ni bobo dikon Ronjit Debbarma tai sini pastor sok taru kebangma lukuro opera cakra tongbayo dorko jotono khakaham yapharei ang tini kok khacethani sanan musu tini o jora phai ang feel khlayo je Christmas ekdom belai gana ja boyar siten phaiya jongoro nuchi feel nichi jeng feel nichi nuchi 20 times jeng tabuk sini Banik khena phang actually Banik khani nabo main uddesho kan kai jeng Jesu Christ na harei bina jamane na harei jeng sini borok je Jesu Christ asa kha abu segman thong tai kaisa orop phaiei Christian rok bahaikai abono palai babon bahaikai yachak abo kaisa seng nuro tai kaisa sini borok seng khanagan se seng khana rok sini kamai thangjak samung nung rok kanmung chung rok oboni bising te seng recovery ba rokha khainani abo seng nugo oboni bising te an bagai o je khlainai rok o committee rok no Banik committee rok no tai o pastor circle o Khumulwngo pastor circle ni borok nang belai belai kan hambai maro sing SNB ning rok no dorok oba hai chaitu ba luaji mung bagai dorok no belai kan hambai maro o samne bagai oboni bising te chini borok nang oboni koine musungo phaidi jeng o Christmas Banikgo phaiei kaituni kothoma kaham khangna di mabo malai laidi saba salai di jeng aba haike jeng enjoy khlailene Christmas tong thoklaene Jesu Christ tan bagi phaikya akok ro bachangoro khananai sarik sariko kabangma kok sanai kam sanai ro phainai apur singa kok bo khanawana babangna abo jeng kiching jeng abo naharei phaide jengo okono chini o Banik no jeng tabo mane charity salaiene an bagi ang hawa hasteni chini o Tripura hani lukurok nang kono subo Khumulwngo ba hai chini borok ne kese city o jaga naiphai mano jengora phai na ba naiphai di enjoy ba phai di babo pai di mani khani ba phalnai mano tajing saka stol ba runai nei abo chini bagi kaisa privilege jor ko khub jora kaham a jora kaham no yasaklai make sawon an bagi phai jengo Christmas no jenga bai kai jeng enjoy khlailene yasaklaine je bo chini bagi ko phaikya bo junge phiyogne bagi phaikya a kok ro no jeng tai bu khnaile na bani bisingte an bagi ang Banik ni committee rok nang haina hai hambai rena sungo o circle ni committee rok nang haina hai hambai rena sungo borno ni city baino bisa korea woi tabuk sung jara tuli tongo bo thangnai tai bo buskango a committee rok bisingte tai bo samung kaham khlaijaknai an bagi sing bor bagi sri mungnargo arbong ni bagi sing tai ba hambai margo jungo borok jungno aba hai kai jara ruwoi o jagao jeng enjoy khlaine mage ramani bagi an bagi committee rok ang konya musungo Banik committee circle committee rok tai ba phaidi ngai phaidi je saimaman tei o Khumulwngo circle simung no khlaigala SNB ni joto circle no abhai khlailai tamkang date asuk mutimalia borok wama kiton khlainai o ko December talo an bagi phaidi ang apuna asuk doron sai ang ko borok mathaka ambai tai sini media rong no hambai yaparo tai sini Southern North Baptist Association ni sini vice president tai sini dikon Doniram tai ben logo sini Southern North Baptist Association ni sini executive secretary sini Reverend Ronjit Debbarma tai ben logo sini Khumulwngo Baptist Pastoral Circle ni executive committee rok tobo oro hambai yaparo tai ben logo sini dikon rok oro mothani khailajak
kereng motani abon bagai borok robo hambaya paro tai abon logiwo seng sini Khumulwngo Baptist Pastoral Circle inggai seng mela komiti khaka a mela komiti wo convener hingkai sini Reverend Bishu Kr Debbarma joint convener hingkai dikon Abel Kolou tai kesia hingkai sini John Debbarma borokno seng mola mela convener ni seng borokno songkha tai o mela wo sini o amchani jo to taku bukurok o mela wo khanyani bagai seng a mela hangkai beskang pas 6-7 o seng December 2022 a salo Chengnai aun bagai seng tabung Simi o awaimung tini seng khanyani bagai seng thangi tongo engka a mela wo oro bania khainai rok tai dugan stall tai apno booking bo khaimanai tai a bania khaima jaga rogo seng samung nomung kanmung sumung jo tono man thoknai aun bagai o amchani tapuk tai bukurok aun bagai bania khainai rok a dugan booking khainani bagai borokno seng tabukni simi khana soni simi a from bo bili khaijaknai a from dakai oro swari press ni ATM SBI ATM kana wo a from ke man thoknai ka a melawo seng oro tama Kristen tama Hindu tama Muslim jo tono a melawo khaimanai ka a melawo hangkai sarik-sariko hangkai Bishu Kr ni kotuma kaham Bible ni kok thairokbo seng khanai manai ka kabun bagai o melani bising tike o amsayo tong kesang ni boyar Kristoni a bani ilimbak gethar kai tori kok thai khanaman bising tike borok o amsayo mane khaksang mani boyar sipsa wona ne ang khaklayo aun bagai oro jotonono hambai ruwo ya paro amsani borok phai a belawo manjak phanyan bagai o kisisa koknar mani orona ang mathagi reka jotonono hambai